Sedikit pimpinan, saya hanya menyampaikan terkait isu honorer. Seharusnya pemerintah Aceh di bawah komando Nova Iriansyah dan Sekda Taqwallah harus sinkron. Baru-baru ini kita mendengar Pak Nova mengeluarkan statement bahwasanya mempertahankan tenaga honorer, kontrak, apa bakti. Tapi kita sama-sama tahu ini, pemerintah Aceh juga mengeluarkan surat resminya tentang memberhentikan, tentang pemberhentian, tidak menganggarkan anggaran untuk 2023 tentang anak-anak kontrak atau honorer. Ini menyangkut hasrat hidup teman-teman atau sahabat-sahabat yang memang tenaga kontrak atau bakti, pimpinan. Kheun le that pih reumpok gaji awaknyan. Maka nyoe taharap kepada seluruh teman-teman anggota DPR Aceh, para pimpinan, nyoe tolong tapertimbangkan dan tapertahankan. Karena takalon pemerintah Aceh juga tidak punya skema ini. Hana skema yang memang untuk membuka lapangan pekerjaan, hana. Nyoe kan sayang, pimpinan. Sayang jih meunoe, nyoe aneuk-aneuk ureueng gasien ijak kuliah harôh ipeubloe tanoh blang. Harôh imeuneuheun untuk aneuk S1, S2. Tapi le S1, S2 nyoe hana lapangan pekerjaan. Soe nyang tamong kantô? Meuseu aneuk keumuen Pak Takwa. Nyoe kan sayang pimpinan lagèe meunoe. Lôn pakon, lôn karena ureueng gasien pimpinan. Lôn lahir daripada keluarga nyang pedih. Nyoe lôn coba suarakan hasil reses baroe tatreun, teman-teman menyampaikan bak tanyoe bahwa saji nyoe kiban cara nyoe, Irfan nyoe. Tanyoe ka lheueh S2, S3. Sedangkan lapangan pekerjaan hana. Nyoe tolong tapertahankan dan taperjuangkan, pimpinan, pada tenaga kontrak, honorer, bakti. Bèk na saboh surat peugöt lapangan, apa? Lowongan kerja nyan na bertuliskan bahwa saji tidak ada menuntut gaji. Nyoe tapeurasa nyang na lam DPR nyoe, nyoe meunyoe hana gaji meusidroe hana trok keunoe nyoe. Ya, pimpinan. Nyang Pak Takwa kan bèk tapeugah gaji, hana tunjangan singoh hana ijak lé paripurna. Meunan kira-kira pimpinan. Nyoe sama-sama atas skema, nyoe Pak Takwa lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Nyoe suara rakyat nyang lôn sampaikan di hadapan ureueng droeneuh. Pakon lôn sampaikan, mangat jeumot cit neutreun bak-bak rakyat. Bèk hanya jak koh-koh pita nah. Jadi sama-sama tasuarakan kepentingan rakyat Aceh di 23 kabupaten kota nyan. Nyoe rab 70 persen nyoe. Rab 70 persen pemuda-pemuda nyang hana pekerjaan. Ék han ék demo keuchik neuk. Karena bak-bak kantô keuchik kana péng gampông keudua. Nah, di tanyoe nyoe selaku induk daripada desa-desa nyang na di Provinsi Aceh, nyoe sama-sama taseumiké nyoe. Lagèe tanyoe nyoe di Aceh syariat Islam. Nyoe tapeugah lagèe syariat Islam pimpinan. Payah tacek sigoe bak dinas syariat Islam nyan, padum gaji imum. Meu'ah cakap peugah teungku imum nyoe pimpinan kan, nyoe ureueng nyang cebok ék ureueng maté, ureueng meuninggai. Nyang cebok ék mak ayah tanyoe watèe habéh umu. Dan tanyoe meunan cit singoh. Han cocok pimpinan, gaji hana seberapa, kadang-kadang di Amprah 6 buleuen sigoe. Nyoe aspirasi daripada teungku-teungku dakwah nyang na di daerah Teuming. Daerah Aceh Tamiang sampaikan bak lôn baroesa pimpinan. Nyoe cuba tapeugöt Pak Sekda sigoe kan, lagèe pergub meunan, Pak Sekda. Beusesuai lagèe ka hana le that beusesuai ngon UMR. Setidak jih para imum-imum gampông, para bileue-bileue masjid, nyoe tanyoe peureulèe makmu masjid. Kiban nak makmu masjid, gaji imum masjid ngon bileue masjid hana sesuai lagèe harapan. Tapeurasa tanyoe meunyoe gaji lagèe bileue masjid ngon teungku imum, meusidroe hana soe tem jeuet lé keu DPR nyoe pimpinan. Mungkin nyan harapan lôn daripada suara rakyat nyang na di dapil, lôn perwakilan dari aneuk muda, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, nyang salah dari lôn, nyang beutôi dari Allah Subhanahu wa Taala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Silakan.